Christiana ndabonye arinje mujya muduga nibagira agira yiruke. Allo. Mama we. Christiana? Vite? Boss ni bore. Meze neza. Christiana? Vite? Mama bakuzi babuja hit ngivyi wiwe. Nguyu ujya wa musista. Iyaba jewe ndakunda umuhunga nkunda ariko kandi sico ndabira gusa kuko urukundo ntitworujya. Isuru twe gusazana n'ivyiso ngo nce ndamwumva. Zya foto zaravuze ko ibintu byinshi Christiana ni lesbienne sinzi nibiki ivyo byose Christiana ukuri kuri. Umviriza rero ndakubwira wewe bifata uko bishaka. Urumva ntunduhisha umutwe uravyumva kandi mugabo peu importe bashake bavuge mafu. Zya byo ngaho urakuraho. Ego vraiment jewe biga sindabikunda. Urabe horo byo ubona. Ni bon. Hari hasi. Hasi. Ndagwere. Hello bakunzi ba Buja Hit TV, welcome mwese mukuni biganiro byacu amahoro y'Imana bari namwe aho muri hose. Unundi musi mwiza cyane tuzwiregura namwe nje nitwa Isaac Classic nigeze nagianje murarizi ni kwa kuri nyene twama tubikora gira subscribe like na share kugira tubandanye turonka ibiganiro byacu ukuri kwamye. Okay, CK ni wari kuri kamera uno musi aho twagiye kurondera wa mukobwa tumuzi nkande Christiana indyo zinagiwe nyakuri sinzi ibindi basigaye bamwita ariko rero umukobwa amaze imisi avuga ku maskendo menshi n'umudadara aho abamwe bavuga ati ngo no slay queen abana ati no so slay queen but ngo lesbienne ngo hari amafoto amaze imisi asirikira ari afatanye cyane ibintu by'urukundo n'undi mukobwa mugenzi we murabibona ibintu nk'ivyo abantu bose barabitamwa ati umukobwa ashobora kuba ari umu lesbienne ibindi biravugwa byinshi ati uyu mukobwa no ashobora kuba ari ibintu byinshi arafise salon yiwe yitwa Dream Beauty. Iyi salon rero ngo ari umuhungu wumva kanse yimuhaye sinzi ibiki ibintu byinshi biravugwa ariko wewe abivuga ko iki byose rero byozuzi niyo mpamvu naje ngaha kugira dondere ahaba byanka byakura tuza kuharonka kandi tumuziye giturumbuka man sikenda gusabye rero hagirira kimusiga ibiza kuba byose ubifate kuko no umukobwa kazi cyaro baza abakobwa rero ahantu mu kibabi sana ateza sana katuze tuharondere kwanza sinzi ko nza kuharonka man hago ifoke turondere umuntu tubaza ngaha ifoke turondere umuntu tubaza boss ni sawa meze neza uraho ego ndakomeye nashaka mbaze uramuzi umukobwa yitwa Christiana ndamuzi ni sister kubera twashitse ni he exactement muhe ni kuri rupango mbe ni hari ego ni hari yarashitse ubunyene n'imodoka nziza cyane okay kwarya rupango guguruye aha sike bakunzi ba Buja Hit Christiana ndabonye arinje mujya muduga nibagira agira yiruke. Allo. Mama we. Christiana? Vite? Boss ni bore. Meze neza. Christiana? Vite? Mama bakuzi ba Buja Hit ngivyi wiwe. Nguyu ujya wa musista. Je shako umutipe umutse kanza kumugarukako. Christiana vite? Meze neza? Kukangutse nibi. None we nibiki? Mama umuduga ari kwawe. Oya. Wana ari jende kuri phone. Boss ni sawa? Ko fresh? Mtoto mzuri. Mnaenda wapi? Kwa mtubonye mshamurinjira muduga fast. Hewe rindira kwanza manzu rindira. Rindira ko Christiana jema zimisi ndiko ndakurondera Christiana wewe vraiment wewe usigaye ugira busy. Ivyo nibiki? Nibiki yeno ubona ko no je nunzi Christiana. Ushaka kugira umenga ntunzi Christiana. Aya kudadadeki mama we Christiana umva rindira kwanza Christiana umva none muzo bashaka ujehe bakuze Christiana araze ko tuvugana bakuze ba Buja Hit ariko nzarindira ko Christiana tarugura umuryango reka turavugana n'umutipe ngaha kuko bagira bagende sinano bagira bagende boss ni sawa jina ko nani My name is Pascal. Yeah. Boss igari ni yako? Mdoga ni wacu. Ni wanyu. Ni wacu. Ni madame. Christiane ni madame. Christiane ntagali madame. Christiane ni she's my sister. She's my little sister. Gute.
Well, it's a little bit long. It's a long story. Ni histoire ndende gatoyi mugabo ya ngira ngo ntabwo mwari musanga mutuzi. Ko mutubonye n'umuduga, ko mutubonye twinjiye mushemundura muduga. Mwari mbwira mugende niyo mugiye. Twari tugiye bunyene, twari tugiye. Mwari mugiye. Twari tu hari ahantu twari n'umuntu twari tugiye kubonana mu Bwiza na Kadio twari tugiye gukora. Mugabo ose twari tugiye kunyura no ku kazi kwa Christian. Urumva nashaka nsabe ikintu. Kandi ni ibintu bya rouge. No mu biro no kazi yari muri Dream Beauty ni ibintu bya rouge. Unashobora kutwemera ngo mudusabire basi tuvugane. I can ask, just give me 1 second. Hinge mbanze mbaze. Ngo mutuvugire kuko yashavuye. Amenya adresse gute isi? Urazi? Yo mutuguragiye. Muza kuvumbura abantu ko mutabajije kumenyesha abantu. Urumva imisazi Christian aragoye wangu. Ugira umurongo umusista ni ataro. Azi kwa badema wacu. CEO wa Dream Beauty, you know, she's busy. She's a business woman. Sawa ariko. Ifa kumenya Valeri y'umuntu hakubi. Valeri ni nyene ga Valeri. Ukibimenya nuko nyene man. Ifa ke tumenye yuko ahaba nyine abayeho no kuza tamu. Ubona umuduga agendera hamwe. Banzira umuduga agendera hamwe. She's a CEO. So there's a reason behind it. Hariho impamvu agendera yitwa CEO, sibyo? Hingenda muwaronderere hama. Boss ni sawa. Reka tuvugisha. Christiana. Nta kibazo mwinjire. Voilà, ntwara batwemereye Christiana. Reka tuvugane brother aravyemeye Christiana. We ni gute? Ni sawa bro. Christiana ngwa twangira tuvugane nibi. Christiana. Ni sawa. Kudadareki. Mama Leki. Christiana washavuye Christiana. Ibyo bintu byo kuza muragenda hoye ninga wamenye gute kwanze wamenye gute ngo ndinga kuhamenya no kutahamenya n'ingoraniri ingoraniri nuko mugenda mugasanga abana ahantu nimuzi ibyo barimwo ntimuzi iyo ibyo bariko barakora mukabasanga ari ingorane yawe ni imwe wewe tuza kumenya yuko deja uri umuceleb uri umuntu ukuravuga ko ibintu byinshi cyane kuri no industry uri umuntu ukuravuga cyane ku ma social media ibinyamakuru nka Bujahid ya tubikurondera kugira tubikubaze noneho cyo tubonye gaca wiruka Christiana no je ntunzi bazi ambwira ko utanzi ariko ibyo bintu vraiment miharaje si byiza Christiana naberewe warugiye aho ushaka uyaje nindi wa mubaze nta mubaze arafise umuntu ushaka kumubaza arafise umuntu urashaka kwishurira afise umunwa je narimbaje wewe bya nindi wa musaza wanje good none wowe mfani tufaniki nta kimwe dupfa ni musaza wawe gute arebe bijya bakambaza biyazi musaza wanje gutere kwande kwa papa na mama kwa papa papa wanje na papa baravukana bakuzi babuja turambona Christiana rero Christiana ngiye warugiye kwanza pole kwanda umuntu ndabona ko arahemagurika nibiki naringiye ku kazi naringiye kugira ama control sawa ntacyo ariko n'umwanya amatelefone aguma cyane itaba ntacyo yes alors oui ni sawa hewe hari abantu bankoreye ibintu nganya atari reka turavugana mu mwanya twakoreye ibintu umenga ubifashe nabi n'ubundi shobora kubifata neza kuko ntimuzi programme nari mfise nk'umwanya mugomba mu nteshe no nk'ubu wowe waje gukora igingana urumva ndagutekishije umwanya je kukurondera Christiana urazi ngine naronda kwa telefone yawe ntuitaba sinzi impamvu nenda kwitaba twa dufitanye programme very zone ni Samsung ni Samsung S7 biterero ni sawa ameze neza kwanza humura tuyage neza ego ndahumuye sawa izi bintu vraiment Christiana gishaka kwanza kumenya duhere ujya muduga rini gwawe cyane ya showbiz cyane n'umuduga wakodesheje nta muduga nako none ukotesha umuduga kubereye dazi ega birashika ugasanga umuntu kuri branding imisi birati ntize umuduga mbe ndagugenderamo no ujya muduga n'ugenda imisi yose Christiana so ngenderamo imisi yose none ndahindagura imiduga ingahe ujya n'gwawe ujya muduga n'gwawe ntacyo ndabivugaho. Okay, sawa. Christiana kubatamuzi musanzwe maja mu Christiana ninde? Christiana ni CEO wa Dream Beauty. Dream Beauty kabari Institute de Beauté mperuka kugurura.
Okay, Institut de Beauté uheruka kugurura. Nivyo ababizi kuri budget turabwira ntari bagadukora kwa ibintu nk'ivyo birashika nawe ugakora. Kandi ikimbabaje nuko ejo twari kumwe nta nukumbwira ati jewe ndakeneye ko tuvugana mugabo uhisemo kumvumbura. Diana nayo twaramvumbuye nyene ku kazi urabona ko byari bisa neza. Ndabizi niyo mpamvu ngiye kubafatira ibihano kuko ivyo bintu mukore jewe sindabishigikiye. Ngira dufatire ibihano. Gute kandi turamenyekanisha ibintu vy'akazi. Kuko muramenyekanisha ariko kuvumbura umuntu hakurya ntaba yiteguye none erega umuntu mu buzima arafatirwa n'ibintu umwe iyo musanga na hari canke nka jewe aho nyine muhamenye gute je nico nkeneye kumenya. Ariko ngaha haragoye. Sutwa. Ifo ki tuguma ducengetera gura tuhamenye. Ngaha bayita nimukinanira. Ni mukinanira. Cakanga cagatatu. Igendo baze mer de la ville jewe nkoro. Sawa Christiana ubusime ngahe? Twitter. Twitter irabaho. Imyaka yanje nuyishakira iki ugomba urondera umugabo. Oya ndashaka kwimenya. Nafise impamvu ndayikubaza. Sinanibuka. Nawe wibuka. Navutse bateye ibiharage. Hajya Christiana ivyo bariko barakuvuga ko ivyo uri kuravugwa ko kuri social media n'imyaka yobona bijana. Ya abantu benshi barabimbaza actually bad. Sinzi nta myaka ihari yo gutera imbere none hari imyaka yo gutera imbere iriyo. Oya je narizi yuko basi ibiko birakuvugwa ko kuri social media uriko urabibona kandi ukuravyumva. Je reka mpere kuri kimwe kugira abakunzi ba Bujahitsi bamenye ivyari byo. Dore kuri Dream Beauty. Dream Beauty ijya salo yawe imeze bien kandi igezweho bariko barayikora hari geno sanga ndamukubise ko. Jendo muloya wiwe. So sinkeneye ko haza kugira uza hava atahanye igikomere no munsi sibyo. Oya nta kibazo nta nakimwe aba kabisa humura twebwe n'umutekano ntangere kabisa mu mahoro nkuko yabinyemere ko tuyagane vyiza. Christiana jene ko ndabaza ijya salo yawe ijya salo benshi baravuga yuko kwanza ngo n'umuntu n'umushingo ni bana Adam bita Slay Queen. Est-ce que nivyo uri Slay Queen? Slay Queen ukuvuga. Slay Queen wewe ntuzi ico bisigura Slay Queen? Wewe kuri wewe Slay Queen. Slay Queen like numukobwa yoga kane ku munsi ahindura imusi gatatu ku munsi ni Slay Queen wa mukobwa atagenda n'amaguru. Slay Queen wa mukobwa anytime kuri Instagram Snapchat. Slay Queen wa mukobwa ngenda n'amaboko miduga pana kukubita wagwa amaguru. Ese ndi Slay Queen vraiment je ko ibintu maze kumva abantu bavuga iby'aba Slay Queen ama character amaze kumva ko jewe sindi Slay Queen. Ayo sinafise. Turenje turavye social media zawe. Jewe umvi social media zanje nini kuvuga iki none wewe wamaze kumbwira Slay Queen n'umuntu yoga kane ku munsi je sinoga kane ku oga kangaye ku munsi gatatu. Ama imuzi hindura kangaye ku munsi. Imuzu nkiyi nambaye no munsi bro nkiyi nambaye no munsi ndayambaye ubunyene hamwe noro nka map nkagira nk'ahantu ngomba gusoka nca mpindura nkambara yindi. Urumva jewe nimba ari uko vraiment jewe sindi Slay Queen vraiment. Christiana muzombona agendana n'abasore bagira bato soka n'abapapa bafise mahera. It's true. Hari umaze tukumbonana hari umaze kumbonana. None okay ijya salo ya ijya Dream Beauty ni gwawe kabisa canke ni baba ni gwanje 100%. Kumutahe wawe. Kumutahe amafaranga yakuye. Ntakuye he narayakoreye. Umutahe wayakoreye gute? Rero source ijya salo ya. Actually before yuko nugurura ijya salon abantu benshi barabizi nari umu fashion designer benshi barabizi kandi naho atari ibintu bihemba cyane nga mu Burundi naramaze imyaka myinshi ni kintu nari nshaka gukora kuva nkiri muto cyane ariko naramaze imyaka myinshi ndiko ndakora mbika amafaranga n'umuryango n'uyu unye yaranterereye nari ngasi brother wanjye sima ko bimenye yaranterereye famille byose narababwiye projet yanje hama barabimfashamo. C'est vrai harimo umutahe wi wanje ariko na famille yarabimfashijemo rero ivyo vy'aba papa we nimba ariho wari gihe nabivuga uraza kubanyereka. Okay hajya kwa Christiana ni single cyangwa arafise basumu partner jewe basi heza ubusutwa bw'abantu. Jewe je ndi single yamarisi nta mu ex mfise kandi jewe nta mu ex mfise kandi nta n'umusheri mfise. True. Okay sawa urumva umwunganizi nabikubwiye umwunganizi naguciriyemo uzoza afite nk'imiliyoni 500 tuzo kwicara tuganira. Christiana nivyo open relationship uzoba afite miliyoni 500 iki inkwano byose birashoboka tuzo kwicara tuganira.
afite ni valere tumuhereza nka CEO of Dream Beauty atiza kugira valere ingana ya 500 million. So wewe wumva rero ufite wiyemera ufite za 500 million urashobora kundonderaho no bandi hose dafite abantu baguhe wifire nabi. Uravyemeye? Jewe uyu ni familia yiwanje nimba ari vyavuze rega si jewe nzo wewe uvyumva gute? Jewe hajye ushira imbere amahera cyangwa ushira imbere urukundo kuri wewe umuhungu valeur uha umuhungu umuha valeur umuhungu agukunda cyane cyangwa uha valeur umuhungu afisa amahera cyane? Okay, so jewe ndaha valeur umuhungu nkunda ariko urukundo sigo tuzoja kujya mu nzu. Sibyo iyaba abantu bakunda urukundo baruteka mu isafuriya bakarujya bakarushira ku meza twese n'ukuri ntiwoza wumva ngo umukobwa zandirimbo bakunda kuririmba mbona umeni yacana urabyumva twari kuba twese dukundana nawe twoca dukundana umhunzi twoca umwe naho urabitswe byanze urumva urabizi uko deja wamaze gufatwa ni kuvuga iki iyaba jewe ndakunda umuhunga nkunda ariko kandi sico ndabira gusa kuko urukundo ntitworurye yego urabinoti simvuze ngo nico kiri important kuri jewe ndakunda umuntu kwanza kugira novuge ngo twogiranira relation nuko manza kumwiyumvamo kumwiyumvamo rero hari ibintu bituma ndamwiyumvamo surutwe gusazana n'ivyiso ngo ndamwiyumvamo bavuga yuko bakubwa kenshi mufise amafaranga urabona deja uri CEO ufise ibintu byawe ufise ibintu byawe urabona mudugu igenderamwo hajaje uranze ushikire ni atari abakubwa rero bameze nkawe bivuga yuko ngo kenshi ni muba mu rukundo n'umuhungu umwe is true? Je ntabyo nzuvuza abakobwa jewe niyizi jewe jenye nabo bandi bagenda babazi. Wewe byo ukunda ko wicara mu rukundo n'umuhungu umwe? Why not? Wewe? Byo ukunda. None kubimbaza umengo aramvyaye. Nikurambaza ivyo bintu umenga ariko aranyagiriza. Siniko ndagwagiriza two turayaga. Okay sawa. Reka tugende. Hari amafoto rero amaze imisi asirikira kuri social media. Neza na neza uri kumwe n'undi mukobwa muhoberanye amafoto ibintu by'ibibizu ibintu by'abakwiki kuri kubujeje rwara zibona izo foto zishaka ndazifise ziruzuye zishaka kumenya zijya foto zaravuze ko ibintu byinshi Christiana ni lesbienne sinzi nibiki ivyo byose Christiana ukuri so je nagoma manze ngira ukundabe kamera bambone neza nagoma manze mbwira abantu kwanza amarori Christiana oya amarori ura amarori oya nawe ushaka gukura sanga banywe itabi abantu banywe itabi nibo bahisha amazi urazi gituma amarori ndayambaye yarazimvye agwanga shaka ubibone ko azimvye agwangaye nibaza ko ndi je nyene ndayasanga mu Burundi agwangaye tura ni markia agwangaye uyara simpakumenye ibi $500 simpakumenye ibe ya basi $1 kandi umviriza rero ni wani wasanze nambaye amarori wowe ushaka kunyononera iyi style yanje kubera iki okay sa tuanda ni shabure so jewe izo foto abantu benshi vraiment nivyo jewe n'umunsi nayishira kuri statut yiwanje nayo sinama message no buhara ntarishura ndagoma manze mbaza abarundi none tuzokwevori wajyari mu mutwe kugira ngo natwe tugera ahantu tuvuga iti erega hari ibintu bimwe abarundi shatse kusibose ariko hari abantu bamwe batazopfa bateye imbere mu buzima kubera ivyumviro vyabo kuko mu vyumviro uri zero ntufuteye imbere ziga foto disiguriye jewe nariyumviriye kuko urabona niho ngitangura ijya company imaze hafi 2 mois nariyumviriye ati ifo ko nza ndakora amafoto nk'ukuntu nagenda bibona hanze babikora mu bindi bihugu kugira menyekanishe company rero muri iyo foto ndavuga ati sinofata umuhungu ngo tuze kumugirira ngo make up cyane ko abahungu ntibiboneka gose papo y'abakobwa ndavuga ati reka ndondere undi mukobwa dukorana tugire shooting photo hama twerekana ivyo dukora baradukorera inzara turagira make up no mu mutwe byose turagira amafoto rero igastile rero twakozemo amafoto niyo nahandi bakora kenshi vraiment ariko je sinashatse gukora ivyo ngaha mu Burundi mpora mbona nashatse gukora ibindi mbona hanze ibindi mbona abandi bo bakure bakora rero ziga foto nimba wari abantu benshi baravuze ko amajambo menshi je ntaco bimbwiye vraiment kazima nzi ko kazima kali babana muri kasikia kama muri kasikia seke iso nashaka cabaye objectif rero ari kumenyekanisha company yawe yari kumenyekanisha rero nimba mwaravuze ni kuvuga ko ari wose uriyona picha si kari kubana suri jipoze ma question mema kucha uriyona no mu maso warabonye ko twasa neza ariko zijya foto umuntu aziravye neza umega kabisa mwari mu rukundo byanditse ndira kwa zijya foto kabisa uravye umuntu nakunze babugeze ko arazira izo foto uriravye neza kabisa jewe narazi wenda kanguka
ati none hajya umuhungu ninde umukobwa ninde hajya okay sawa zijya foto idea zijya foto washaka kwerekana umuhungu ninde umukobwa ninde umve mana je uraje zijya foto mengani wewe ari umuhungu wewe ari umukobwa ko namakwafe yaratandukanye umviriza rero ndakubwira wewe bifata uko bishaka urumva ntunduhisha umutwe urabyumva je ntunduhisha umutwe apana kuza ngo umuhungu yari yinde umukobwa wewe kujya nyene wabifashe bifate kujya nyene namaze kwigusigurira ntunduhisha umunwa wanje n'umwanya wanje ndiho ndata none inyungu zijya foto ni none ntiwabimenye none ntihari umuntu atarazi Dream Beauty yabonye abantu kwera bariko baravuga ngo haba lesbienne achara yimenya voilà lesbienne barundi je ndi lesbienne je ndi lesbienne duza kwanza imishatsi ya turaba nabonye nawe hari ikintu ngiranda afite ibisuko ngaha gusuko duza turaba ivyo byo bishaka kuraba none uri umukwafere wanje gusa nda mwanya nafite urushaho kunkora mu mushatsi n'umuntu asuka saba sijina bisabye kubwa bafana aya mama we bavyita gute iyi style bayita gute style ya Cristiano okay Cristiano umumodo wawe prefera sana nini mu Burundi hari ndafise apana umumodo kuko mvuze umwe bavasanga muye n'ikibazo nabo ndakunda abamodo bitwa snipers akaba ari nk'abasaza banje turakorana cyane kandi umwe muri bo akaba aheruka kuba umumodo w'umwaka muri East Africa East Africa mbeho mvuze American umumodo muri Amerika cyangwa hanze cyangwa mbajije mu idore kubera ari gihe namwe ba journaliste mu mengo mutamenye byo muri ko murabanza je vraiment bon muri Amerika vraiment simbona mugabo ariko ndafise bo mvuge ndega baje ntunkoroke nawe nzi sawa tugaruke je reka ndakubaza ubazo bwa nyuma kugira ndakuri ko bandanye ibikorwa byawe none bishitse ugahura n'umuntu wawe ati Cristiano ni ndaya mbaya ni ndaya mbaya iyo komantere huye nayo uwo mushuragwe so reka ndakubwira ikintu kimwe mu gihe uyo muntu atangaburira mu gihe umuntu atanyambika mu gihe umuntu imwe muzi wanje ntaza kuzikoti wiwe cyane ntaziguri wiwe ntaco bimbwira nawe uvuga ati Cristiana yo ivyo bashaka byose je ntaco bimbwira actually ndiyizi famille yanje iranzi jewe umuntu wenyene nkeneye ku rendre fier ni famille yiwanje iranzi hajose papa na mama mfise mama wenyene mama nawe zijya foto yazakire gute mama wanje yambwiye nice speech yego nukuri bro zijya foto razibonye wazakiriye gute nkuko yabivuze wowe ukizibona kubwanje nabona ko menga ni ibintu byiza ahubwo abandi bantu bari bakwiye kubikora gute afite iyo ikora créa kiki sibyo genre iyo ushaka abantu ko bagutahura ifa ko bahereze kintu kibatira attention something to you know genre ikintu you know bifuza kukurondera ukora byumva pour le moment at this time wowe uri ngaha uraryoherwa sister bako bavuga ngo muri lesbian I don't care kura byumva reka nkubwire ikintu kimwe mo ntacyo bimbwiye kura byumva igikuru the most important things ni uko mutahura ko objectif yiwe yashaka kumenyesha service yiwe Dream Beauty kura byumva si rero wewe wamenye Dream Beauty through ayo mafoto what's the point like a problem iri hehe uramaze gukundana cyangwa kudragwa umuhungu mwiza umuhungu mugenzi wanje akandraga no daneva biramaze gushika ntabwo birigera bibaho nk'ubu rero umva bakubivuga we ati ujya ahora abikora n'abahungu bageza uvyukumva gute well icyambere kimwe no kubwira ni kimwe sibyo ndafite abagenzi ba homosexual sibyo ntago ari ibintu ishobora kubwira ati wewe uzobikore kubera ko mu ijambo ry'Imana ntabwo ribyemera right mugabo si wahisemo kubikora that's ubwo n'ubuzima bw'iwawe kura byumva sinzo kwangana kubera ko babaye mu homosexual lesbian burya urukundo ruruta byose sibyo some people baba bakeneye mugabo umukunze sibyo uje ukamukunda uko ari
kuze wewe nta burenganzira na bumwe ufite bwo guhindura umuntu kuko se wamuremye. Okay, reka tugarukire ngaho. Umviriza rero umviriza iyi affaire tuyihoze kuko nakare ivyo bavuga sivyo uravyumva kandi mugabo peu importe bashake bavuge mafu doesn't care. We don't care. I don't care right kuko je ndazi ndiko ndakora akazi kiwanje nk'ubu deja jewe I'm proud ati kubera iki hari abantu batari babizi n'ukuri babonye ajya amafoto baca barayimenya Dream Beauty none ahubwo kuri amarorije gira bakubone neza ko ari wewe kabasi ndagukuri none rero gari nakuyobewe ufite ikibazo ikibazo ntacyo mfise santuka aho rero baca babona ko ari wewe rero réellement turabye nanjye amafoto gusa isura yati niwe ko ajya amarori ariko araduzibira ari bazi espace nini yari itwaye okay sawa je shaka kumenya nani nabaje ikibazo ati umuntu uhuye neza ya commentaire kuri wowe uzakira gute nakubwiye na commentaire umuntu akwiye ati ujya mukobwa ni ndaya mbaya kuri wewe vyakira nkaje honyene nta n'umuntu urazi gituma ata n'umuntu yobivuga jewe n'ukuri sinshatse kwishira hejuru sinshatse kwigira nka babandi navuze mugenda ngo jewe ngo shaka miliyoni 3 jewe naho ugenda urabaza ahantu hose nta namwe uzokumva ngo twabonye Christian ngo ari muri ibi bintu nibi niyo noba ndabikora ariko disco again disco ndagenda vraiment mugabo rimwe gake kabaho akayoga ntikakugana kabia wapi sindabikunda ariko birashika kaga yego vraiment rimwe vraiment sinobesha okay ariko rero nshatse kuvuga ati jewe nabantu bake boza bavuga ahubwo ziga foto gusa zaratangaje abantu kandi ndabitahura kuko ni ibintu batari batomenyerako sino je nta muntu numwe uzokumva kubwiye ngo Christian ngo agendana n'abagabo n'aba ni yandi abantu bakubonye uteye imbere na gato kandi ivyo ntibazoreka kuvuga rero misi yose ngiye ndabemereye ikintu misi yose ngiye kuba ikintu gituma muvuga misi yose nimba ziga foto mwabonye biri ni bidogo ipano cy'abana ko banaume ubasiga bangu kubahungu kandi ni wowe nyene nzokoresha ide nabonye kamera koma shetani ka makeup karagufata uko none wabonye kama commentaire nunyambiki bara ego ariko nunyambiki bara njo kugira unkoresheje wewe na nani nubi oya nzokoresha we na Benisho ubiya je nizazo umuhungu ndazo umukobwa oya ntabyo umuhungu n'umukobwa muzo wamufata nyene aho je sindimwo umva rero twagiye reka tsuye nk'abasozi kiyago cyacu ariko sorry hari ikintu je nibagiye kubaza kandi sinogenda nta kubajije kujerekeye look yawe musanzwe izi nzara ni ziwa original cyangwa nizo ubandika je nkino musi vraiment ahubwo ndateye isoni sinigeze mbandika inzara actually jewe nukuri nta nzara ndende mfise ariko ndabandika kuko deja nsanzwe mfise ntegererezwa kwa misi yose mfise inzara zibanditse donc jewe vraiment ndabandika nkasiga donc byinshi vraiment nivyo mba nashize ko wala okay sawa impunzu to kwambara we naho boguhamaranize impunzu no kwambara naho bama mahera impuzu atari guyawe kabisa atari guyanje shagenda nkimvuta nabazinyambika ku ngufu nukuri genda nkimvuta no breve bazinya camvyimbuka ngo ndikimere kimwe ku mugabo bazinyambika ko nakundi Christian arafite umwana oya yo sindavyara vraiment imana ni yamfasha ngira ngo ikira bitegura Christian afite tatouage ku mubiri wa nani kubera iki Ntibiranjamwe sindavye no gutobora sintoboye we none ko ntatoboye amata ndakana gatekereza cyane adolescence yagenze neza cyane hari ubona nambaye ntazi ukunda sikuba ko tavyo nkunda ni ibintu bitanyinjiramwo nyene nk'ubu binjiyemo ushobora kubona ndayambaye sinaje sinkunda ibintu biri impeta ibikomo ntavyo wambaye ariko wowe urambaza urumva ndikumbaza impamvu tavyambaye kandi ari bimwe mu bisharizo kandi by'abakobwa ndavyambara iyo ngiye nk'ahantu ariko si ibintu novuga ngo ndambara misi ko ari umuntu abikunda usanga ko misi yose je ndakunda ibintu ndakunda nyene ibintu bitamvuruga cyane bitanje komba tuvuze isuku ku mukobwa wumvike isuku ku mukobwa mvuze isuku ku mukobwa numva umukobwa atanuka umukobwa yifata neza umukobwa nawe nyene lize ubonye vuga ati urumva kameme ego
nije nivyo numva umukobwa yifata neza umukobwa aziti uyu mwanya ifoko no mvyuka nkibrosa nkoga nkaguma sa neza nahaba yiriwe muhira kuko kenshi yo twiriwe muhira abakobwa turabizi usanga wibagiye kuguma ku telefone abasheri baguma bakubesha ibiki vyinshi mugabo usanga wibagiye usanga ufise benshi kuri telefone jewe ndaguhebera hereza naturara reka ntumeneka amaso simeneka amaso ibyo byo ngaho urakuraho ego vraiment jewe biga sindabikunda urabe horo byo ubona ni bon hari hasi tugenda kwere Okay, sawa. Christiana reka ndagushimire cyane ariko kubakeneye kumenya exactly Dream Beauty rihe bahe adresse nziza. Amaso yanje rikarambaza. Ewe mana yanje. Abantu nkatwebwe usanga waruvuze. Ndashaka kumenya Dream Beauty neza neza exactly. Dream Beauty ni institut de beauté tukaba dukora ibintu bya maquillage, soin du visage, manicure pedicure, ibintu nyene byose mubona kuri YouTube byose birahari. Kuko ibintu by'inzara benshi ino mu Burundi tumenyera ibintu bisanzwe nyene mugabo ibintu byose mubona byose turabikora. Tukaba turi soon nkaba dufise na salon de beauté ivyo rero twaba tubikora ku bakobwa no ku bahungu nawe uramaze kubibona ko ari fresh nimero yacu ya telefone nimero yacu ya telefone ni 68 22 33 83 mu Kirundi kuri ikirundi rero jewe ngiye dufise ikirundo muzi sinatonda okay 68 22 22 33 83 Dream Beauty iyo ni nimero yawe ni ya secrétaire wowe usikiye kibazo akugora bose byihanganira ariko ndagusaba ikintu kintu cyanyuma bashaka guhaguruka kubera cyo gusanda ngo mufoto ari ikintu gisangira ndabe ugira urame zunguka sasa kidogo zunguka gato haya okay merci none manze ndakubaze nawe kibazo manze umpe ushaka kumbaze bani gikuda niwo mbaza ari naje kuba kananje ndakubaze kibazo nkaho mbwiye maguruke kubona wana kuri gisutwa wewe mbwiye maguruke kubera iki nashaka kumenya ko ufise look nindira nashaka kumenya ko ufise look yo kuba umukuni video wobijamo ngo ngwiki kuba umukuni video muri video keneye akoresha muri video yiwe nibikunda sha biravana nivyo ari ivyo video kwiyerekana muri video rorator muri rimvyo ari wese azanye mahera sha oya vraiment sivyi wanje nta nivyo nzi mbebagira gute none ubara ko ntavyo nzi vraiment ntavyo noshobora ntavyo ushobora ariko kuririmba birakugwa neza yo urazijwe ifisi ririmba gato twumve Christian ushaka ndiriye yego no musi rero nabyutse ndikunda mbe bayita gute no musi nanyoye akahen king ushaka ndiriye ariko sindabizi gose ntibibaze ngo nishimye ushaka ndirimba indirimbo mbere that's umurivyo ukunda hagati ya Fizo na Sabini ko abantu baririmbye ariko baragereranywa muri iki gihe hagati ya Fizo na Sabini umurivyo wawe ari préféré sana wemera sangana atari bose ndabakunda umwe ari préféré wawe umwe préféré ategereza kuba arimo braza tiwe bitu braza alikuwa mwereka ngo cameraman no byerekanye tureke ni bya braza ngaha jewe vraiment umviriza ndakubwira tuze tukora ibintu n'ubwenge bien sûr uravyumva nivyo shaka kumenya ubu ngaha nkavuga ngo préfère uyu kandi nzi akazi ndiko ndakora nzobakenera nava ndiko nditeza nta numwe préfère ndabakunda mwese kimwe Christian ndagushimi braza nakushukuru thank you okay Twaragumena Christiana rero za stories zose maze zimuvugwa ko wazumvise ukuri yagushize habona ati si byose umulesbienne ati byose ntumbatse yabivuze n'ibindi Christiana chomoke kwa twirukana Christiana hago urateye n'isoni kubona utazimana bashi hani wanje yo wasanga nanje atari wacu na ndakuzimana atari wacu kandi numva ngo uba mu Cibitoki ahasi wanye mu Cibitoki Charugo aha Bujumbura aha mukinanira waje kudebera Nice kabisa merci beaucoup. Gira subscribe like na share. Hama jenda giye gufungura na Christian. Subscribe. Kutambwiye mvuge bagire subscribe manzure kure.
bakunzi ba Buja Hit TV uyu muhungu n'umusazi ni ndaya niyo rero nimwibagire kugira subscribe kuri Buja Hit TV kuri Facebook mbene kuri Facebook baragira subscribe Facebook mugire like kuri Instagram mu following hama kuri YouTube mugire subscribe apana babandi bavuga ngo subscribe Neza kabisa Lucky Nene bye CK merci tugiye kurya tugiye kunywa tugiye kugira